меттиг шена тӀехӀитта алара бохуш ву имам Муслим. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Дала къобалдойла вай рузба, жамаӀат, жумаӀат. Вай маьждиг чохь вайн билгал йинчу метте дӀахӀиттича, билгал вай ю шуна йина. Ткъа бӀаьрса доцуш верг валахь, бӀаьрса долчо цунна гайтчхьана иза дӀахӀуттур ву шуна цига, иштта билгал йинчу метте дӀахӀиттича дерриге. Вай тахана, Дала мукъалахь, лулахочун хьокъех лаьцна дуьйцур ду, Дала ваьшна дийцийтинарг. Вай бусалба нах ду, вай пхи ламаз диччхьана, марха кхаьбча, закат делча, хьаьж диччхьана довлуш нах дац, вайна тӀехь дуккха декхарш ду. Эцу бусалба нахана юкъахь долуш долу декхаршех доккха декхар ду лулахочун хьокъехь дерг. Вай ламаз а деш, марха а кхобуш, лулахочунца ваьш ма-лаьа а хуьлуш вайна хила мегаш ду моьттуш делахь а, и нийса кхетам бац и. Цундела Дала мукъалахь вай лулахочун хьокъехь дерг Дала ваьшна пурба делларг дуьйцур ду. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. Дела бакъ ву шен дашехь Дала боху: АллахӀан Ӏибадат де, Далла Ӏибадат де, хӀуманнехь а оцу Делаца накъост ма ве. Деца-ненаца дика хила. Шена Ӏибадат де, шеца накъост ма ве хӀуманнехь аьллачул тӀаьхьа Дала, цунна хоьттина аьлларг, деца-ненаца дика хила. ТӀаккха гергарчу нахаца дика хила, боберашца дика хила, мискачу нахаца дика хила, хьан гергара балахь а, хьан гергара бацахь а, лулахошца дика хила. Некъан накъост, белхан накъост валахь, некъан накъост валахь, цунца а дика хила, некъахошца а дика хила, хьайн куьйга кӀелахь болчу нахаца а дика хила, боху Дала Къуръан чохь. Дала де бохуш долу хӀума вай деш ца хилча, Делан омран, Дала де бохучун муьтӀахь ца хуьлу вай. Вайна дуьйцуш, хьажахьа, и лулахочо шен лулахо ма чӀогӀа хьийзо боху аьлча, вай дерриге цецдовлий, хьекъа ши бӀаьрг баьлча санна вай дохкуш далахь, и баш хӀинца тахо заманахь тамашийна хӀума дац и. Иштта баш юьхькӀемаш ца бой хаьа вайна. وعن ابن عمر وعائشة رضي الله عنهما قال، Ӏумар кӀантах, Ӏаишатах дийцина хьадис ду хӀинца вай дуьйцур дерг. Дела реза хилийла цара шинне, цаьршимма дуьйцу: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Элчано элира боху, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила, Жабраил-малик лулахочун хьокъехь шега весеташ дечурх дугӀа ма ца делира хьуна, шена хетталц деллахь, иза лулахочо ша дуьнен чуьра дӀакхелхинчул тӀаьхьа даьхнех ирс оьцур ду-кх аьлла. Масала, стаг велча, зуда елча, башхалла а яц, цунна тӀаьхьа дисина даьхни делахь, цунна ирс оьцуш верг цунна да-нана, цунна доьзал, цунна йиша-ваша, хӀусамнана, уггар гергара нах бу-кх цунна дисина даьхнех ирс оьцуш берг. Жабраил-малико Далла гергара охьа а догӀуш, лулахочунца дика хилалахь бохуш, лулахочун хьокъехь шега дукха весеташ дарна, эцу лулахочо тӀаьхьа бусалба стаг велча, цунна даьхнех ирс оьцур ду аьлла, шена хетталц оццул дукха весеташ дира шега боху Жабраил-малико лулахочун хьокъехь. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد إلى جيرانك». Абу Зарах дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хила вай Абу Зарна, цо боху, Делан Элчано, Делера къинхетам, маршалла Элчанна хила, элира: «Ва Абу Зар, ахь яй баьккхича, ахь чорпа йича хьайн хӀусамехь, хи алсам даккхалахь», аьлла. «Хи алсам даккхий, хьайн лулахочунна а хьолахь», аьлла. Иза хӀокху хьадисо гойтург хӀун ду хьуна аьлча, хьан бакъо ца хилар ду хьуна гойтуш, хьан лулахо меца а волуш, вуза а вуьзна, хьан дӀавижа хьан бакъо ца хилар. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: من يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. Дела реза хила Абу ХӀурайратана, Абу ХӀурайрас боху, Делан Элчано, Делера къинхетам, маршалла хила, элира аьлла: «АллахӀ Дела вара ийман диллина ма вац». Ма доккха хӀума ду и, Дала халкъалахь элина ваийтинчу Элчано, Делера къинхетам, маршалла хила цунна, АллахӀ цӀарца ду я бууш, АллахӀ вара ийман диллина ма вац аьлла цо алар. Ма доккха хӀума ду и. Цкъа аьлла ца Ӏаш, АллахӀ вара ийман диллина ма вац, АллахӀ вара ийман диллина ма вац аьлла, Элчано кхузза аьлла, Делера къинхетам, маршалла Элчанна хила. ТӀаккха накъосташа элира бах: «Мила вац ийман диллина, хӀай Делан Элча?» аьлла. ТӀаккха Элчано аьлла, Делера къинхетам, маршалла Элчанна хила: «Шегарчу бохамах, шегара дӀахуьлуш долчу зуламах шен лулахо тешаме а ца веш Ӏаш верг». Даимна шен лулахо, деллахь, аса накъосто, аса лулахочо цхьа сингаттам ма баккхахьара суна бохуш. Ванах, кхана хӀун кечдина те цо суна? Тховса хӀун кечдина те цо суна бохуш. Даим шен лулахочунна сагатдойтуш, ша бахьана долуш Ӏаш волу лулахо АллахӀ Дела вара ийман диллина ма вац. АллахӀ Дела вара ийман диллина ма вац. АллахӀ Дела вара ийман диллина ма вац аьлла, кхузза аьлла Элчано, Делера къинхетам, маршалла Элчанна хила. Шегарчу бохамах шен лулахо тешаме а ца веш Ӏаш верг. Кхечу Муслим риваятехь дийцина, Элчано аьлла аьлла, ма доккха хӀума ду Делан Элчано хӀара тайпа хӀума алар: «لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه». Ялсамани чу гӀур вац-кх шегарчу бохамах шен лулахо тешаме ца винарг. Дала халкъалахь элина ваийтинчу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шена ала бакъо елларг бен ца аьлла волчо. Ялсамани чу гӀур вац алар ма доккха хӀума ду-кх. Шегарчу бохамах шен лулахо тешаме а ца веш, Ӏаш волу лулахо ялсамани чу гӀур вац бах. كف الأذى عن الجيران من كمال الإيمان, шен лулахочун халахетар дуй, и дӀадоккхуш волу стаг кхоччуш ийман хилар ду хьуна аьлла. Шен лулахочун халахетар дар дӀадоккхуш хилар кхоччуш ийман хилар ду хьуна аьлла. ХӀара зама муха еана шуна аьлча, товар суна а дагахь, шуна а дагахь ду, и лулахошка туьха да а вахана, со ву-кх лулахошка туьха да ваханарг. Хьан доло туьха да, вай туьха кхачийна олий. Кхаллар дӀа а оьцуш цаьрга. Йолуш йолу хӀума шайн кхалла йолуш йолу хӀума хьаяийта ала чу накъостий баьхкина олий. Лулахошка вон дӀа а оьцуш, шайн чохь ерг хьаяийта бахара, чу баьхкина хьеший бу бахара олий. Цара шайн йолуш йолу хӀума вовшах а тухий, хӀинца кхин цхьацца хӀума вовшах тоьхна, оха дӀайоӀур ю ала олий, хьоьга ерг хьаъ вай, хьо хьаъ хьажош, хьоьгарниг лулахоша дӀа а хьош, иштта Ӏийна дара-кх вай. КетӀахула вовшийн керта доьлхуш дацара вай. КетӀахула дехьа-сехьа довлуш, хьан неӀар йоьхуш, дехьа а валлуш, сехьа а валлуш, лулахошца юкъахь кевнаш а долуш, Ӏийна нах ду вай хӀинццалц. КетӀахула лулахошка вахча эхь долуш, бехке а хеташ. Йолуш йолу хӀума юкъахь юуш йолуш. ХӀинца бакъдерг аьлча, зуда аьттонаш, таронаш хилла, аьтто хилар, тало хилар дика а ду, чу ваха хӀусам яр, гӀишло яр дика а ду. Делахь яккхий гӀишлош йина тӀедахар кетӀахула а долуш, кетӀахула вахча-м хӀун дара хьуна ков диллина хилахьара? Иза уьш дӀа а къевлина, вовшийн тӀе а ца доьлхуш, чу а ца доьлхуш, эс тӀе девлла ду-кх вай. Дерриге а хӀума шена ма-товв хила деза аьлла хета ца деза, хьо хила веза, цунна хӀун лаьа те хьожуш, хьо хила везаш ву. Дерриге а хӀума хьуна ма-товв, хьуна иштта дика хуьлий, дика хуьлу, тӀаккха иштта хир ду-кх. Хьуна иштта хуьлий, дика хуьлий, хуьлу, тӀаккха хьуна ма-ловв хир ду-кх бохуш. Даим хьайна иштта хила веза мотт ца деза хьуна. Цунна хӀун дича дика хуьлу те? Соьгара хӀун дика боху хуьлу те цунна? Со мича меттехь юхаваьлча, со мича меттехь хьалхаваьлча дика хуьлу те цунна? Даим суна дика хӀун хуьлу те бохуш, со нийса а ма вац аьлла, ойла хила еза бусулба стеган. Вай хьастах ма-аллара, даим сан лулахо вон ву, сан лулахо вон ву бохуш, бусулба нехан гӀиллакх дац и. Баш оццул дика хир волуш хьаста вай ма-аллара, хьо а ма ваций кхечаьрга хаттахь. Оццул диканиг вац хьо. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يمنع جار جاره أن يغرز خشبة في جداره. ثم يقول أبو هريرة: ما لي أراكم عنها معرضين، والله لأرمين بها بين أكتافكم. Абу ХӀурайратах дийцина хьадис ду вай хӀинца дуьйцуш дерг, Дела реза хила вай Абу ХӀурайратана. Цо боху, Делан Элчано элира аьлла, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила, лулахочун, шен лулахочо шен огарах дечиг гӀортийча гӀуллакх хуьлуш делахь, и дечиг ма гӀортае аьлла, юхатухур вац цо и бах. Нагахь санна оцу оганна новкъарло хуьлуш яцахь ду шуна иза. Ахь цунна ога охьа а тухур долуш-м цунна тӀе хӀума гӀорто ца еза, хьан лулахочун ога охьа а детталур долуш. Хьан огана хӀума хир долуш дацахь, цо хьан огана тӀе дечиг гӀортийча, иза лулахочун гӀуллакх хуьлуш делахь, цунах и вуха ма тохийла ахь. Делан Элчано элира аьлла Абу ХӀурайрас иза а аьлла. Цул тӀаьхьа хьала а гӀеттина, Абу ХӀурайрас мохь туьйхира бах, хӀара хӀун ду шена гуш дерг аьлла, хӀокху Делан Элчано аьлла долу дашех дӀахьийзаш ма ду вай дерриге а. Валлахьи, ша хӀара хӀума юха-юха шуна юкъахь бохучуьра юха-м вер вац аьлла, охьахиира бах Абу ХӀурайра. Аса юха-юха бохур ма ду хӀара аьлла. Шуна дезахь а, ца дезахь а. Вай догӀан тӀадам цунна тхов тӀера са беша бужий, стигала хьалакхаччалц оцу ловзанца йолуш йолу воздух са яй, юкъахь хуьлуш долу, хӀора дийнахь, буса тхан негӀий, юкъахь хуьлуш долу хӀума ду аса дуьйцург, тхан негӀий. Вай эцу юкъахь ду дерриге а. Котам керта тӀехула сехьа иккхирий, церан эса сехьа хьажирий, цо тхан керта а хьажа, мокъ элирий. Сетка дӀатеттиний, сетка схьатеттиний, сетка богӀам бац и, дӀаса иштта цхьа жима хӀума тӀетаьӀчий, схьатаьӀчий, дӀасатаьӀи. Кор сехьа даьллай, тхан керта хьоьжий, вуьш дехьа хьоьжий. Иштта эцу тӀехула хӀумма доцу хӀуманна тӀехула, хӀумма доцу хӀуманна тӀехула. Иштта садоӀуш ду-кх вай. Делахь Дала и ца боху вайга, Дала и ца боху вайга. Дала Къуръан чохь, везий сийлахь ву вай Дела, лулахошца дика хила аьлла вай, хьайн гергара балахь, хьайн гергара бацахь уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил-малик лулахочун хьокъехь шега весеташ дечунна юха ца делира-кх, иза лулахочо адам деллачул тӀаьхьа даьхнех ирс оьцур ду аьлла, шена хетталц аьлла-кх. ДӀакхуьссуш йолу хӀума дӀаса а хьожий, лулахо шен новкъа йолу хӀума лулахочун керта ласташ. Шен новкъа а хилла ша дӀадохуьйтуш долу хуй лулахочун керта дохуьйтуш. Шена хьадеш долу массо а хӀума диканиг де бохуш оцу лулахочуьнга. Хьо дика хӀунда ца хуьлу? Суна ма-тов хилча дика хир ма дара. Массо а хӀума хьуна ма-тов хила а ма ца хуьлу. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره. Делах, къематдийнах тешаш волчо шен лулахочунна диканиг дойла. Хьо бу бусулба вуй? Ву. Хьо Делах теший? Теша. Хьо къематдийнах теший? Теша, эр долуш муьлхха а ву. И ахь бохург хьан бакъ далахь, хьайн лулахочунна дика хилийла хьо. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذ جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت. Абу ХӀурайрата дийцина хьадис ду. Дела реза хилийла вай Абу ХӀурайратана. Делан Элчано элира боху, Делера къинхетам, маршалла Элчанна хила: Делах, къематдийнах тешаш волчо шен лулахочунна халахетар ма дойла. ТӀаккха элира боху Элчано: Делах, къематдийнах тешаш волчо шена тӀевеана хьеша ден лерам бойла. ТӀаккха элира боху Делан Элчано: Делах, къематдийнах тешаш волчо диканиг олийла, я вист ца хуьлуш Ӏад Ӏайла. Валлахи, харцлуш волчун, бехке волчун, ша харцлуш вуй хаа ма хаьа, ша бехке вуй хаа ма хаьа, бакъ ца лерхьама харцлуш ма ву дукхаверг. Бакъ ца лерхьама харцлуш ву. ХӀокху тӀехь хьо нийса ма вац. ХӀокху тӀехь хьан бехк ма бу ахь аьлча, деллахь, со нийса ву моьттуш лелаш вара хьуна со. Иштта сан бехк бац моттара хьуна, дика ду-кх ахь со нисвина, Дела реза хила хьуна ца олуш волу стаг вуй, и ша харцлуш вуй хууш харцлуш ву. Цунна ша харцлуш вуй хаьа. Цунна ша хӀума дале, ша хӀума дале хаьа, шен и хӀума чекхдер ду, дац Ӏаш деш ду и. Зулам деш волчо, новкъарло еш волчо, кӀез-кӀеззиг, кӀез-кӀеззиг, кӀез-кӀеззиг ког боккхуш тӀевоьду и новкъарло ян адаманна, ша деш дерг зулам дуй хаьаш тӀехь, цкъа цхьа кӀеззиг, тӀаккха цхьа кӀеззиг, и-м Ӏаш, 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 Ӏад Ӏийр вара олу. Валлахи, хаа-м хаьа цунна. Делахь вай тера лела ма ца деза вай тӀаккха. Иза вон хилча, аса со дика ву бохуш хилча, со мукъане тӀаккха юхавала ца веза. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа лулахо хиллера жуьгти боху. Цо буьйса тӀе а яийтий, къохцалгаш, пайхамар дӀасаволлучу метте, цуьнан неӀаре, и воьдучу новкъа къохцале туьйсуш хилла-кх оцу жуьгтичо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш дӀа а догӀуш, вела а лой, кхин цунна вон хӀумаш ца бохуш, вела а лой, дӀадогӀуш хилла уьш. Юха шена и къохцале ца карийча, деллахь, чуьра ара ца валлуш, чохь висна техьа аьлла, чу вахана-кх и шен лулахо волчу. И жуьгтичо аьлла-кх цуьнга лулахочо, ша иштта могуш воцуш хилла, шайн чохь висна муха хиира хьуна аьлла. Пайхамар вела къажа а къежна, шен неӀарехь ша лелачу новкъахь къохцале ца хилча хиира шена аьлла-кх цо, хьо араваллуш воций. Элчанехь, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза долчу гӀиллакхана цо иман диллира боху. Цуьнгахь хаза гӀиллакх хилар бахьана долуш. ТӀаккха хьо дика хилча мукъане а, хьо дика хилча мукъане а, тӀаккха кхетар вац те ахь вон ву бохуш верг? Цхьа олуш дара-кх вай баккхийчара, новкъахь вогӀуш, ворда хьала ца ялале висина хиллера цхьаъ. Шена тӀаьхьа вогӀуш волчуьнга накъосталла дехьа, вашийла дехьа шена, хьалаваккхахьа ша аьлча, хьоьца ловзуш Ӏан йиш яц шен аьлла, дӀавахана бахара иза. Муха а бахьаница шен ворда хьала а яьккхина, тӀаьхьа воьдуш волу важа, юха и ша Ӏад витина дӀаваханарг новкъахь карийча, охьа а воьссина, цуьнан ворда хьалайоккхуш, гӀо а дина, и дӀахьажийна бахара цо. Юха а вирзина, ша хьуна гӀо ма ца дира, ахь шена ма гӀо де аьлча, тӀаккха ша хьо ма вац аьлла бахара цо цуьнга. ВаллахӀи, ац. Нах тӀехь юкъа а богӀий, нах хьийзош. Шина лулахочун вовшийн юкъахь дӀадоьрзур долу хӀума. Цхьанне хаа йиш йоцуш долу хӀума. Накъадала йиш йоцуш долу хӀума. Хиъча хаза а доцуш долу хӀума. ГӀиллакхе а доцуш долу хӀума. Шаьшшинна юкъахь вас хилча, юрт меттахйоккхий, нах хьийзош. ТӀаккха а юха ша тоьлла бен и гӀуллакх дерза ца лаьа, ша тола а тоьлла бен и гӀуллакх дерза ца лаьа, шинне а. Иштта хила ца дезара вай. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما آمن بي من بات شبعان وجاره جائع إلى جنبه وهو يعلم به. Шега ийман диллина вац, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен лулахо меца а волуш, и меца вуйла шена хаа а хууш, гай дузарна дӀавижинарг. И шега ийман диллина вац, аьлла бах Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سعادة المرء. Къонахчун ирсах ду, аьлла боху Элчано, الجار الصالح, дика лулахо нисвалар. Да ду-кх и. Дика лулахо нисвалар къонахчун ирсах ду аьлла. والمركب الهنيء, тӀехууш йолу хӀума дика хилар, аьхна хилар. والمسكن الواسع, хьо Ӏаш, хьо сецца, хьо вехаш йолу меттиг хьуна паргӀат хилар, гатто йоцуш. Къонахчун ирсах ду аьлла бах. Валлахьи, тохара тхо кегий долуш, школера цӀа догӀуш, тхайн классехь мел верг а эций. Тхан керт жима ю, тхан керт хӀинца а ю, со волу керт жима керт ю, бешахь стом хӀума бен меттиг йоцуш ю иза. Тхан лулахой стоьмаш бара, шортта Ӏераш дара, кхораш дара. Тхайн классехь мел верг а оьций, хахка вай церан керта а оьду аса, тхайн лулахой уьйтӀахула, бешахула. Церан бешахь болу стом хьа а оьций, баа а буий, дитта тӀехула, бешахула дуьйладелла а лелий, уьш шайн бешахь гӀуллакх деш а болуш, цхьа а цецволуш стаг воцуш, аша хӀун леладо, довла ара а ца олуш, хьама ца хьовсура уьш шайн гӀуллакх деш Ӏарах и тхан лулахой. Сайн беша ваьлла а ца Ӏаш, тхайн классехь мел верг а оьций, церан бешахула эр доккхий, и хьамса тхайга хьаяккха луш йолу хьа а яккхий, гатер гош ма хилара оха, царна нисйина хӀума юхуш ма хилара оха. Цхьа а дош цӀе-цӀе а церан баккхийнаш болчу хенахь са а хьовсура, шу вуо лелаш ду, довла керта ара аьлла ма бац тхан лулахой. Ва хӀинца тхо дуй хаьа суна, дукхахдерш шу а дуй хаьа суна, кевнаш дӀа а къевлина Ӏаш ду-кх вай, ков тоьхна, мохь тоьхна хӀума ца дича, кертара ара хьожур воцуш стаг, уьйтӀа а ваьлла мохь тоха йиш йоцуш. И лулахо хилар дац и, бусулбанийн гӀиллакхах дац и, бусулбанийн оьздангаллех дац и. Валлахьи, дара и иштта. Тхан лулара йоккхуш стаг пешахь кхаллар доцуш долуш, тхайн классера бераш оьций, оцу керта а оьдий, цо хьан баьхна хьокхам тхайн бераш юкъахь дӀасахуьйш, тхо и хьокхамаш тхайна кхачам хиллалц хьаэца ца дойтуш, шайна уьш датта а ца доцуш, Ӏийна бара кхинццалц. И санна кхиниш бара. Берриге бара иштта, дукхахдерш иштта дара вай. ХӀинца ахь цхьа жимма а цхьа хӀума дахь, сиха ойхьаза девр долуш, бераш тӀехула хаза дац и. Дала и ца боху вайга. Дала дика хила боху вайга. Цхьа къонахчо шена уллехь волчуьнга жайнахь дийцар ду хӀара. Делахь, дехкий даьржина-кх шена, элира бах цо, дехкий даьржина шена. Эса дехкаш ялта а ца дуьту шен, дӀайиллина хӀума а юьтуш яра, ма хьийзош ву-кх ша аьлла. ТӀаккха цуьнга ладугӀуш волчу накъосто элира бах: «Цициг даладехьа хьайна». И цициг далийча, тӀаккха буьйриг цо буьйр бу, къаьхкар къаьхкар бу, дӀадевр ду хьуна, декъий дӀадолу хьуна аьлла. Шена дегам деанийра иза, элира бах, делахь ша цициг даладахь, уьш оцу цицигах къахка а къаьхкина, шен лулахочунна дахана кхоьру-кх ша и дехке, элира бах цо, шен лулахочунна. Дика лулахо хилла и. ХӀинца эса лулахочун уьш керта марздан гӀерташ, иштта кӀатуьйсур ду-кх церан керта кхаччалц. ХӀокху дӀагӀойша, эццахь дика хир ду шуна бохуш. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الأصحاب عند الله تعالى خيرهم لصاحبه، وخير الجيران عند الله تعالى خيرهم لجاره. Ӏумар кӀант Ӏабдуллах дийцина, Дела реза хила царна шинне а, цо боху, Делан Элчано, Делера къинхетам, маршалла хила, элира аьлла: Далла гергахь уггаре дика накъост мила ву хьуна аьлча, шен накъосташна дика верг ву. Далла гергахь уггаре дика лулахо мила ву хьуна аьлча, шен лулахочунна дика волу лулахо ву. Далла гергахь диканиг и ву. Лукъман бохуш хилла-кх. Цо дина дукха васеташ ду шен кӀантега. Цо аьлла шен кӀантега: يا بني قد حملت الحجار والحديد والحمل الثقيل، فلم أجد شيئا قط أثقل من جار السوء. ХӀай сан жима кӀант, аьлла цо шен кӀанте, дукха тӀулгаш, дукха эчгаш, дукха беза маьхьаш гехь кхехь ву хьуна ша. Вон лулахочун еза а йолуш хӀума гехь яхь яц ша. يا بني قد ذقت المر كله، فلم أذق شيئا قط أمر من الفقر. ХӀай сан жима кӀант, аьлла-кх цо, дукха къахьонаш Ӏийшина, дукха къахьонийн чам баьккхина ву хьуна ша, аьлла-кх цо. Къиллал къаьхьий йолуш йолу къахьо юй, цунна чам баьккхина вац хьуна ша. АллахӀ Дала Къуръан чохь вайга ма-аллара, Шена Ӏибадат делаш, Шеца накъост ма велаш цхьанний хӀуманехь, шайн ден-нанна а дика хилалашний, гергарчу нахана дика хилалашний, мискачу нахана дика хилалашний, хьайн гергара болу, хьайн гергара боцу лулахошна дика хилалашний, хьайн некъан накъосталла дика хилалашний, некъахошна дика хилалашний аьлла, Дала Къуръан чохь хила ма-аллара, дика хилар лойла вайна. Багахь массо а дика ву. Вай багахь дика долуш санна, вай баккъаллахь дика делахьара, даимна девнан юкъахь хьо Ӏад Ӏахьара, хьо Ӏад Ӏахьара, хьо Ӏад Ӏахьара бохуш доккхуш хир дацара вай. Дала Къуръан чохь хила ма-аллара дика хилар лойла вайна. Веза хила волуш волу Дала Ша реза воцуш долу хӀума вайгара Дала пурба ма лойла вайн цкъа а. ЛадогӀарна Дела реза хила массарна а.